chicos, bienvenidos a mi canal. Aquí les voy a enseñar cómo hacer ambientes sonoros para cualquier tipo de escenario. Vamos a usar el programa de Adobe Audition. En este caso yo voy a utilizar el CC 2018. Empecemos con algo fácil, ¿vale? Entonces, primero vamos a necesitar unos audífonos flat de al menos 12 ohmios. Y abajo en la descripción les dejo los archivos en una carpeta, si es que quieren utilizar esos. Si no, está bien. En lo personal, a mí me gusta obtener mis audios de freesound.org. Es un lugar gratuito donde puedes descargar sonidos en todo tipo de formato. Además, no se olviden de dar un like si es que les gusta este tutorial y suscríbanse para más videos de este tipo. Vamos a crear una sesión para nuestro archivo. Le ponemos de nombre tutorial y la localización lo vamos a poner en el escritorio, solo para fácil acceso. Si es que ustedes quieren, pueden ponerle en cualquier otro directorio. En el sample rate va a ir 4400. Esto solo es para formato en archivo. Si es que quieren para videos, sería el de arriba. El bit depth tiene que ser de 38 float para que sea compatible con cualquier tipo de formato. Y en el master estéreo para que salgan los dos canales. Ahora pulsamos en OK. Y listo, tenemos creada nuestra sesión. Si es que seleccionamos todos los archivos y presionamos la tecla Alt y la arrastramos, si es que le sale este cuadro de diálogo donde les dice que el sample rate de los archivos no son iguales, no se preocupen. El programa se encarga de configurarlos. Solo pulsamos en OK. Ahora todos los archivos tienen los mismos samples. Ahora sí, viene la parte divertida. Los archivos cargados, lo único que vamos a hacer es configurarlos. Dependiendo de cuánto queremos que dure nuestra sesión. Yo quiero que dure al menos un minuto. Entonces, con el clic de aquí, o también podemos pulsar E, cortamos. Para duplicar un archivo, podemos presionar Alt y arrastramos de vuelta el clip de sonido. Debemos estar seguros de que estén bien unidos. Si no, va a sonar un vacío. Si solo queremos escuchar un clip de audio, ponemos en S, que significa solo. Y el resto de los archivos se mutean. Así que vamos a hacer que todos los clips tengan al menos un minuto de duración. Ahora, como pueden ver, todos nuestros clips de audio tienen un minuto de duración. El siguiente paso es configurar el volumen de cada de los clips. Esto se puede hacer en el mixer, pero para que no se nos haga tan difícil, vamos a renombrar en cada uno de los tracks el nombre correspondiente de cada clip de audio. Ahora, que cada track tiene el nombre correspondiente de cada clip de audio, podemos irnos al mixer y vamos arreglando el sonido de cada uno. Ahora que tenemos configurado el nivel de volumen que queremos para cada clip de audio, también podemos ver que en la parte izquierda, justo debajo de cada nombre de los clips, el nivel de decibeles ha bajado para cada track. Si es que queremos hacerle un poco más realista, se puede hacer con un paneo. El paneo se lo puede hacer con la línea azul que se ve aquí, o también se puede hacer con este botón de acá. Si vamos para la izquierda, se va a escuchar más en el lado izquierdo de nuestros audífonos. Si nos vamos a la derecha, se va a escuchar al lado derecho de nuestros audífonos. Ahora tenemos un ambiente más realista.